Nungchingcha Treasurer Mongthong. Tam chu gamdih lama hin tin tin. Tuhin akho kho a KSN chairperson hi hen lang. Adang dang hi jong le hin kong kit nge. Hiche ho kaphon masangin kitilkhouna thei tah a. Tua Lower King masanga chu ana jao bang ma pan hoi tah ana la be lou tua. Kum khat, kum ni a hoi tah pan ahin lah uvin. Kipa um tah chun amaho khu hi, kitilna thei tah chun keiho gam sunga dingin jong, houbung hon jong atichan ahin support un tu hi amaho mi nga hung kondoh uvin hijeh chun amasan, kho ho kahin kondoh masanga, Lower Khengjang ho chunga kipa thu mipin KSA a kahin phon masat e. Amasa pen in Nu Kimnu chairperson hin dindoh peh leu kipa um inte, Lower Khengjang hi ama hi. Aban le Nu Neinu vice chairperson Lower Khengjang. Athumna hi Nu Lhingboi secretary Lower Khengjang. Athumna Nu Kikim treasurer. Aban le Nu Thethem secretary, Sadar Zote. Aban le Nu Nemcha chairperson Pi Molvin. Aban le Nu Venu chairperson Leimakhong Town Church. Ni, hijat chu keiho a dinga, tuni a dinga ga kimelhetto na, hijat phondoh khamkham hin tin kipa um e. Kipana thu chu loi. Titus bung 2 chang 1 na pat chang 5 chan. Athupi, thuhil kicheh. Chang 1. Nangin vang thuhil kicheh toh kitoh chu bou nasei ding ahi. Chang 2. Upa ho chu lungnem kah, ima khohsah nei, lunglim geh, tahsan neija, kilim them, ngailut nei, thohhat hiu hen. Chang 3. Nupite jong chu jahthei dol a, mi khencha hiu hen. Jousei hat hilou a, ju a kitimo hel lul a, sohchang bang lou diu, thilpha hil in pang jou hen. Chang 4. Nutil khangdong ho chu ajiteu le achateu ngailut jeh kisinsah u hen lang. Chang 5. Lungkhai kithem, athem, insung mi mipha, mipha, aji pateu teng u, thunoija un jel u hen lang, Pathen thu chu taitom in umsah tau hen. Pathen in lungthim cheh uva mal eisom peh tau hen. Tua chun Bible simnan kahung jao pon. Ajeh chu kasim got le kei o chu a bass ahi tah jeh a chun kasei thei tapon. Ati jeh chun najo teng le keiman kachang in sei tang kate, sim tang kati ing. Tuni hitobang phat hoi le phat pha tahsa damsel cha a Christa jal a kangailut sopite toh chenkhom thei dinga phat hoi eipeuva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Ani channa in thusei them jong kahipon, ahilou ahile center lamkai jong kahipon. Ahinla hitobang phat mantam tah ei-ot a, kalamkaite, pastor ahin, chuteng le chairman nu chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chuteng le tua jong hatlou tah le lhasam tah a kihi jal in, kei a imacha aumpon, in langa insung mite le houbung miten jong tutah hi taona in manpeh diu ahi ti katahsan jal in, Pathen jal a ding kahi ti jong chu kaga seinom hihen lang. Ajo a ithumun uva chun lut pai jeng u hitiuvin. Tunia ithumun u chu ahile Christian insunga nute mopohna tin akisun in ahi. Ahinla tuni hi nute umchan hi atamjo hin kahin sei ding ahin. Thingpet a sei dinga chu kei lunggel a chu nupite sese bou kai ding ham ti jong kalunggel ana hin. Chuteng le hitobang kikhopna ahin jong kache khapouvin, ajo a chairman nun jong ahin sei tan. Tukum hi amasa penpen a kajao nau kum ahin. Ahinla, amasa penpen kajao nau phatna hi thupi kahin sei thei te ho jong hi Pathen loupina ahi jeh in avel in Pathen kathangvah in ahi. Tuni Christian insung khat a nute mopohna iseina diuva chun, ajo a ithupi chu athah in gasim inge kating, ahinla, kati ma bangin chang 3 a chun hin pan inge. Nupite jong chu jathei dol in gingkhen cha hiu hen, jou seihat hilouva jua kitimo helhul a, sohchang bang lou diu, thilpha hil in pang uhen. Nutil khangdong ho chu ajiteu le achateu ngailut jeh kisinsah uhen lang. Lungkhai khi them atheng insung minu pha mipha, ajite cheng u thunoiya kunjel uhen lang, Pathen thu chu taitom in umsah dau hen. Pathen loupina chang hen lang. Tuni i Christian insung khat sunga hin nute mopohna, nute apoimo dan, nute amantam dan chu ajo a jong chun isei tauvin. Ima kasei pop lou diu, ima kabol pop lou diu ahivanga chu insung khat a kona chu nu khat hi apotdoh ahile apoimo in, insunga mi tamtah um hen lang hijongle apoimo in, hiche jeh a chu nu hi amantam e ti chu amasapen a isei u hihen lang. Insung akiti tengle, insung akiti tengle, mi khat seh umna chu insung akithei ti thei poi. Mihem in ichenna diuvin in isauvin, hiche sunga chun insung ahung kiti tengle, iji, icha, mi tamte chu ahile, itehpu, itehpi, itute, hiti chu insung chu ahung um jin. Hiche insung chu Christian insung khat hina sunga chu tunia tampi um hen lang hijongle, numei akihi jal le chutengle, ahung hi nupite akihi jeh a chun nute mopohna chu iseidoh nom nauva chun, amasapen a isei diuva idei u chu ahile, ajo a isim ma bangun, jathei dol hiu hen ti chu Bible in asei in ahi. Jathei dol numei khat hi ding hi Pathen in eideisah uve ti hi tuni chu iseidoh nom masapen u hihen lang. Ajeh chu Christian insung khat hina dinga, isohdohna diuva, imopohna diuva chu angai chu numei khat chu min ajathei hi ding ahi ti chu ajo a chun ajao tan. Hiche thu chu kijoi a chun Proverb bung 11 chang 16 chu isim a hile, numei nunnem min ajabol in, numei huse vang min anoise e. Pathen thu phattheiboh hen lang. Jathei dol khat hina dinga chu ipi ngai em tile, nunnem angai e ti chu Proverb in asei in ahi. Keima tahbeh kahinna hi mi nunnem kahipon. Kapen thudol a hi kei hi numei dan jong kahipon. Ahinla Pathen in keia kona adeipen chu nunnem tah a hinkho man ding eidei chu kangaito ji tengle, keia dinga chu dalhah hahsa kasah in, hinla Pathen in chuchu dalhah dingin kei jong eidei e ti chu tunin isei nom u ahi. Ahi jeh a chu nunnem ding numei chu Pathen in adei e. Insung khat semdoh dinga numei khat chu nunnem a pan alah ding ti chu ahin. Mi nunnem chu min ajabol thei in, numei huse vang chu min anoise ti chu Proverb in eijih peh un ahi. Aban chu ajo a isim nau, aban chu a sentence, aban chu iche be ahile, Pakai ging jing ti chu akijih in ahi. Nu khat in thilpha abolna ding le, insunga ji le cha ahilou ahile, amopohna, anatohna dinga chu ipi ngai penpen ham itile, Pakai ging jing jing numei chu angai e ti chu iseidoh nom u ahi. Tunia ihinnau hi Pakai ging jing chu ihilou ahile, imaban uva thilpha igel ho jouse u jong chu iboldoh lou diu ahi. Ipi jeh inem itile, Pakai toh kihoumat jing jing le, Pakai ging jing jing numei khat hi ding chu Pathen in eideisah uve ti hi, tuni sopite lah a jong avel a isei nom u hihen lang. Proverb mama chun hitin asei in, Proverb 31, chang 30b a chun hitin asei e, Pakai ging jing numei chu pachat chang jing ding ahi, atin ahi. Tunia ithilbol, ahilouleh, leiset chunga thil tampi boldoh jongleu hen, ahilouleh, in lam lou lam, inchen, ahilouleh, nei le hao tampi lamdoh jongleu hen, Pakai igin louva, Pakai apan louva ahile pachat ichanna diu chu alhom e ti chu iseidoh nom u ahi. Hiti jeh a chu imopohna lentah aum jeh a chu, Pakai ging jing jeng le Pakai toh kihoulim jing jeng numei khat hiding ti hi, tunia Pathen in eingansena u ahi ti chu toh iseidoh nom u ahi. Abana chun, kaganval a, lungset tah in hin sei un. Pao jong hi themkhat cha kikhe in kahe in na. Keiho hi langa kathou toh nangho thou kikhe in kahe in, kahung lhun lhun a kipat a chun. Ahinla, kei kakisong lel lheh jengin, hijongle kagang behseh jongle nagang behseh e ti jeng un, phat kalap lou a hijongle kasei khamkham chu kasei jeng ding ti chu kahin hetsah ahi. Thumchanna a chu jou seilou mi hiding ahi ti chu ajoh a chun isimdoh u ahi. Jou seilou numei khat hiding ahi ti chu isei, isimdoh u. Hiche chu hoilai a imu ham, aban chu hiche chu toh kibang chu hoilai a imu ham tile, Ephesus miho koma Paul in lekha ana thot a chun, bung 4 chang 23 a kipat a 25 chu sim ute. Nalungthim uva lhagao a kisem thah a, chule thutah dungjuia adih le atheng, Pathen lim banga kisem, mithah chu nakivon diu ahi. Hijeh a chun jou pailhan, nangho khat le khat cheh chu aheng akom toh, thutah jengin, thutah jenga kihou ding ahi, ti chu Ephesia a chun Paul in lekha ana thot lai a chun ana jih in ahi. Tulai a jong eiho houbung sunga numei tampi um vanga hi kitah lou nu tampi aum in ahi. Nu tamtah aum e, vannoi a hi. Chanei phot phot jong chu nu ahi nai. Ahilou ahile, tulai a vang chu cha inei lou jongle khat le khat i khat jong chu nu ahi thotho in ahi. Ahinla ingai u le, eihon tunia ideisat penpen u hi ahile, nu tahtah ti chu iseidoh nom u ahi. Kitahna nei, kitahna nei, jou thu seilou. Jou thu seilou kiti chu ajoa Titus a jong chun isimdoh un. Tua chu nalungthim uva lhagao a kisem thah chule thutah dungjuia adih le atheng, Pathen lim banga kisemdoh mithah chu nakivon diu ahi. Christian numei khat ahilou le Christian insung khat sunga minu khat chu mopo dinga Pathen in einganse ngal ngal ahile Pathen ging jing iti tauvin, abana chu Pathen a lhagao a kisem thah a, Pathen lim le mel a kisem thah a, jou dalhah ding ti chu Pathen in eideisah nau ahi. Eiho hin idinmun u tampi ihethem thei ji pouvin, tunia jou kasei jong hi, ipi phachom ding ham, phachom lou ding ham ti jong khol lou a, ihinna thei poupou a jou a, ahilou ahile lepchi a hinkho tamtah numei in tamtah imang u ahi. Hiche chu Pathen a dinga thet um ahi ti chu iseidoh nom u ahi. Hiche tobang numei chun Christian insung khat ahin phudoh ding ti chu thil hahsa ahi. Hiche jeh a chu jou pailhan, nangho khat cheh aheng akom toh, thutah jengin kihou hen ti chu Ephesus houbung ho koma chu Paul in ana sei in ahi. Hiche laiya jong chu hitobang mi kitah lou, jousei minu tampi chu ana mu ding katahsan in ahi. Ahin tuni ihinkho mansung uva, Christian numei khat, ahilou ahile, nu khat ihinauva jong hi, vetjui thei, kitahna hinkho iman u nam ti hi tunia ikikhol diu ti hi iseidoh nom u ahi. Abana chun, Christian insung khat sunga numei khat amopohna a chu, ajo a chu, nunnem ding angai e ti chu isei un. Hiche bana chun ipi angai be chu, Peter thotkhat a khun bung 3 chang 3 a kipat a chang 4 gei chu gasim ute. Sampheh hoi le sana khi-o, leiset ponsil nihchen hoa, polam thil a kijem louvin, Pathen angsunga manlu tah, chul lou lhagao nunnem le lungnem, lungthim gil, mihem gil tah joh in kijem un. Isimdoh nau chunga Pathen in phatthei eiboh hen. Mi tamtah in ikijep, ikichoina, leiset lama melhoina ding le, ahilou ahile, mi vethoina dinga vang hi, kisep ding chu angai nai. Ahinla hiche hoa kijep sanga chun, sampheh hoi hoi le, sana khi-o ho, ahilou ahile, mihem mitvet a leiset thil nihchen hoa kivon hilouvin, Lunggil a Pathen lhagao va nunnem a chun nangho kivon un lang, lhagao nunnem le lungnem, lungthim gil a mihem gil tah joh a chun kijem un ti chu Pathen in tunia i kom uva asei nom chu ahi. Ijeh inem itile, mihem hin i dinmun, i mopohna, alet dan ho hi i hetthem lou teng le, i hinkho hi i mang leng jiuvin. I hinkho hi i che leng teng le, ajo a eima i mopohna insung vang chu lah lou soh ding ahi ti vang chu i hetsah sa u ahi. Ahinle i hetsah sa u chunga chu ipi a i ga che khel jiu ham itile, leiset chung nopsatna, sana dangka sil le chen, in chen lou chen ahilou ahile, ijakai ho hin mihem lunggel hi apui mang jin. Aman atoh ding thilpha ho sumil a, nu kahi ham, ipi kahi ham ti hepha lou khop a, nungol tamtah hi i lah uva hin i um un, i hing un, hiche a kona society i insung ho hi i kisepdup jou lou u tampi hi aum in ahi. Ahi tuni hin kei chu ka phaval tai kati ahipoi. Kei jong ka lhinlelna tampi um ahi e. Ahinla, numei khat chun insunga i mopohna le dandan khu, kal khat jeng jong Pathen jao lou a i se jouna ding lampi aum pon. Kam khat jeng jong hi, kal khat kati ahi ajo a chu. Kam khat jeng jong hi i thuseina a hi Pathen pang lou a i sei kha a, jou i sei kha a ahile, i mopohna, i insung chu Pathen lunglhai lou ding ahi ti chu i mudoh jeh uva chu, asep phat ding i dei jeh uva chu i sei u ahi. Koi ham bang khat in lhagao hinkho a tuni a thengtah a, thutah le thutah tah a lhagao hinkho a, aji achate le insunga mongtah a um minu chu, ama jal in Pathen thangvah in um hen lang, ama jong hahchehna dingin i kitilna hi hen lang. Nangho chu na lhasam un, keiho chu ka hat uve kati ahi naisai poi. I dinmun u chu holdoh ute kati a ka sei ahi. I bang ham khat chu i dinmun i holdoh a, neokhat beh kalbi a i man thei a ahile ti jeh a ka sei ahi. Kei ka hat val e kati a ka sei ahipoi. Abana chun, abana ajo a chang 2 langa chu i ga sim ahile, ajo a mipin asim i thupi chu. Thilpha hil in pang hen. Ajo a nute ho chu thilpha hil in pang hen ti chu insung Christian insung khat ding le i Christian society i khat dinga chu thilpha hil dinga jong chun nute ho chun pan i lah diu le ahilou ahile hilai muna chu mo i poh diu a chun Pathen in ei ngansi uve ti chu i seidoh nom u ahi. Chuchu i mudohna diuva chun Ephesia bung 4 chang 29 a chun hitin akijih in ahi. Na kam uva konin thuse khatcha potda hen, amavang aja ho lunglhaina din, khantou theina dinga akhoh dungjuiyin thupha pot jo hen. I simdoh nau chunga Pathen in phatthei eiboh hen. Minu khat in i lei i kam hi ipi dinga iti dan a i manchah ding ham i ti le, mihil thilpha hilna dinga, Pathen in thilpha hilna dinga ei pausah a, thilpha hilna ding le thilpha seidohna dinga, i dinmun te ho hi, mo i pohna te ho hi, phat tina ajo a chu in sei tan, aban aban a in seina sunga chun, in seina sunga chun, i kam sung uva kona thuse soh lou ding jong hi Pathen in ei dei un ahi. Nu tamtah in, insunga phunse, ahilou ahile, pao aphalou lou mang kiti jong hi, i kamcheng sunga hung soh ding hin Pathen in ei dei pouve. Ei dei le lou jeh uva chun na kam uva konin thuse khatcha potda hen, ati ahilou vang chun, i kam sung uva kipat a i ji i chate chunga thuse sei dingin Pathen in ei phal pouve ti chu i seidoh nom u ahi. Anina chun, ajo a chun, i nu khat hina a i hinkho i sep phat theina din chan chan ding chu neo khat bou chu i ga sei hihen lang. Abana chun, leiset chunga mihem khat i hina jal a ji i nei tauvin, pasal i nei jun, pasal ti le hen, i inneipu ho i nei jun, i inneipu toh eiho kikah lah a dinga jong hin, Pathen in ipi a ei ngansi ham, ipi tia, ipi ka bol ding ham ti hepha lou nu tamtah hi i um un. Ahinle tunia neocha i seidoh nom u chu ahile, pasal dinga hi Pathen in numei chu kithopi dinga asep ahi ti chu number khatna a chun sei u hitiuvin. Hiche chu i mudohna diuva chun Genesis Genesis bung 2 chang 18 chu isim a ahile, Pakai Pathen in mihempa achanga aum hi nom asapoi, akithopi ding, akiangtopi ding khat sep peh inge, ati e. Pathen loupina chang hen lang. Numei hi ipi dinga kisem ham? Numei hi Pathen in ipi dinga asep ham? Ti ikisep lona lo jong hi ihet lou ahile imantam lou hi ihetdoh thei lou diu ahi jeh a chu. Eiho hi pasal kithopi dinga, Eden a chu Pathen in numei chu pasal kithopi dinga, ima jouse a thilpha lama kaihoi ding le ahiloule kithopi dinga chu Pathen in eisep u ahi. Pathen in eisepna ho ahin, insung khat a jicha ihina asunga jong hin, Pathen thu lam hihen lang, leiset lama natoh lam hihen lang, apohgihna hihen lang, ijakai a hi kithopi dinga hi Pathen in eisep lang mo hi isuhmil u tampi aum jin ahi. Pasal hi kakithopi dinga, pasal kithopi dinga kei hi eisep ahi ti hi isuhmil teng ahile, ipi hung sohdoh ding ham tile, pasal a dinga chu kithopi malah lah chu ama dinga tahsan kailha le, ahiloule ama lungthim kehna dinga bol minu tampi hi um un ahi. Hiche ho chunga chun ajipa akipah poi ti chu Proverb sunga chun akimun ahi. Old Testament langa chun, ajipa dinga hing jou lou tile hen, ajipa chun angailui, ahinla aman angailut chu ipi a akithopi ding ham ti hepha lou a, ajipa lhemlha numei tampi imu uvin ahi. Hiche sunga chu, ajipa lhemlha ahiloule ajipa a dinga atahsan daina dinga kisalel le, ajipa tahsanna a kona kailha dinga pan ilah louva, Pathen langa joh chu kithopina ding le inchen khohsahna a kithopina dinga Pathen in eisep u ahi ti chu ikisep lou chu isei u ahi. Hiche bana chun jipate thu noiya nungjel u hen ti chu isimdoh un ahi. Jipate thu noiya chun nungjel u hen. Achi isimdoh nau bana chun First Peter bung 3 chang 1 chang 2 chu simbeu hite. Hitabanga chun numei jouse ajipateu noiya kunjel u hen, kunjel uvin. Chutile thungailou ho jengin jong numei ho khanthem jeh a thuphalou a kihinso ding ahi. Nangin naginthem u le buh behlou hel chu vetsah uvin. Isimdoh nau chunga Pathen in phatthei eiboh u hen lang. Jite hi ja ding dola Pathen in eipeh u ahin, najipate chu ache uva ahile, tolop aneh uva ahile, officer ahi ahile, ja in atipoi. Bible chu ivet ahile, pasal chu naluchang ahi jeh a chun ja in ti chu Pathen thupeh ahi. Abana chu athunoiya nanun jel ding ahi ti hi Pathen in eideisah nau ahi. Hiche jeh a chu ipasalte ho hi Pathen loupina dinga jabolna ipeh uva, amaho koma kunjel a Pathen toh deisahna banga, eingansena banga, a inchen a khosa, chuteng le ama a dinga aphachom hol jing jing, ajinu pha, chuteng chule pasal in akipapi thei, o mi jouse ji ho sangin, kei jinun akhokhel pen e ati thei nu, minu khat chu hichehna dingin kihambol ute ti chu iseidoh nom u ahi. Achaina lang seitau tin. Achaina lang kati vang chu hung sao jep mai thei hi. Kei jong thu tampi kasei nom jeh a chu kahung kiha nom in. Ajeh chu imopoh nau chu ivet teng ahile, aban chu sim kit utin, Titus aban chu asei le, nutilte ho, nachate ho le najite ho ngailutna neitah a, asasah diu ti chu nutilte ho atilna ahi. Tua chun ijipateu chu iti ibol diu ham ti chu neokhat chu isei tauvin ahi. Thil khat hi ihet lou u ahipoi. Eiho hin ihet sasau ijui lou u ahi. Thengtah in kisei hen lang hile. Ahinla Pathen in eipeh u thupeh phot phot chu jui leu hen, aban chu Pathen in phatthei eiboh diu ahi ti chu tahsan u hitiuvin. Tua abana iseidoh nom u chu ahile, nutilte ho chate chunga Pathen in ngansena lentah eipeh ui, inei ui ti chu iseidoh nom u ahi. Ipi dinga hichea hi chate ngailutna ding le chate puihoina dinga hi nutilte ati ham kitile, keiho hi nului kahi tauvin. Tua hiche kachapa hi chapa lah a alhum pen ahin. Iti hilin hiling kating hijongle ahet di sese ahet ahitan. Kei het kalval jong ahet ahitah jeh a chu ken kahet be ding kanei lou ahitai e. Ahi chi jeh a chu tua vang hi ken insunga kana bolsa, ase hen, apha hen, jou hihen, tah hihen kana bolsa sa chu tua hi aga neh phat ahitan. Hichi jeh a chu tunia iseidoh nom penpen vang Christa jal a nutil te, naosen nei nalai ho le nao neocha cha nei lai ho hin chate ngailut tah a Pathen mina ingailut uva, semdoh ti teitei dinga lunggot inei diu ti chu ikitil nau le ikitem nau ahi. Hichi chu iseidoh nomna jeh uva chu isei diu chu ipi ham tile, chate hi ipi dinga Pathen in eingansei u ham? Chate hi ipi jeh a eipeh u ham? Ipi bol dinga eipeh u ham? Insunga hi mopoh hi percentage ivetna ahile, pate hin 30 tabang vang, 30 tabang vang anei diu em chate chunga hi. Ahinla nute hin 70 tabang hi percentage chate chung hin inei un ahi. Ipi jeh inem, pate ho toh amaho aumkhom pouvin, nuten atamjo iumkhompi uvin ahi. Hichi jeh a chu pate ho chu jaoda tahen katina ahipon, nute ho chun hatah a ibol diu hi angai e kati jeh a chu kasei ahi. Hichi jeh a chun Deuteronomy bung 6 chang 6 le chang 7 chu isim le, tunia kapeh hiche thupeh chengse hi sumil hih helin, nachate hil jing un, in umkom hihen, natoh pet u hijongle avel avel in hil un. Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Pathen ahi chu hilchet teitei ding ti hi Pathen lungdei ahi. Eiho hin leiset chunga cha inei teng uleh, kei jong ka testimony tuni seileng kakichai lou di, jingkah lang le kachai di ahi jeh a chun, idihlouna hijongle neo khat khat kaga seinom chu. Chate neo lai ahin, chapasal nga le chanumei khat kanei jin. Chapa nga kanei hi non jet jeng, akum seh tabanga peng jeng ahi jeh a chun, aneo pen, alen pen umlou ahi ti a chu, nophah tah hinkho kana mangin, vaicha tah in hinkho kana mangin, nitin neh le chah ahilou a le sil le chen ding gei a chun, aha, boi in ana kiboi lai jin. Eihon ilungthim uva amasapen a cha inei le, midang vang kasei pon, kei hinkhoa kagel hi. Amasapen pen a igeldoh hi ipi ham tile, kacha hin mi von tabang avon di ham, mi neh tabang aneh di ham, mi tabang a hi lekha sim jou dem chi ho tabang bou leiset chunga. Hichi tabang ikisah lel lai uva chun, Pathen thu langa ikisah lel ding jong chu Pathen in eideisah uve iti nom u ahi. Kei in kahinkho man dan a chun, kei hi pon kana khongin, pon kana khongin sum kana del. Khat langa sei dinga chu kan in neipu jong tolop anei. Ama jong mi kisase chu ahipoi. Ahinla kahung in chen u chu aboi behseh jeh a chu, ken jong kabol theina lam kabol. Hichi kabol lam a chun chate don ding, pom ding, ngailutna a kihoupi ding, kigoppi ding ti hi tamtah hi ana vat in. Hichi ana vat sunga chun tahsa a gilkel u le, tahsa a luchang u bou anat u jongle kahen, atiu asat jongle kahen, atahsa u agon jongle kahen. Lhagao hinkhoa chu kachan hoilai apha a, kacha hi lhagao hinkhoa va ham khang ham ti kana holtoh lou tampi hi um ahi. Hichi ho sese chun tua kabol khel ho chu hung ga teng le koi kapeh ding ham? Aman atu chu aman aneh ding ahi. Hichi jeh a chu ineh le ding pa chu, leiset chunga gentheina, nu le pa jalouna, mi phah jou louna tampi ho hi avel a ineh kit louna diuva chu, aneo lai a chu, Pathen ahi dan chu, alup kon hihen lang, toupet hihen lang, ina tohpet hijongle, hilchet dingin Pathen in eidei uve ti chu iseidoh nom u ahi. Nitin an neh inehsah bang uva chun, nitin lhagao an neh a, pe dingin jong Pathen in nute anganse e ti chu iseidoh nom u ahi. Chapang hi ahil phat aume. Chapang hi ahil phat aume, Proverb in hitin asei e. Hil thei pet aneo laijin nachapa gahchah in. Alet jou tengle atilou ahi. Hil thei chapang ahi laijin nachapa chu gahchah in ti chu Proverb in ana jih in ahi. Abana chun, chapang chu achonna ding dol tah a khoukhah le chun, ateh geiya jong asuhmil lou ding, donlou a jong akoi lou ding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Proverb bung 22, chang 6 a chun hiti chun asei in ahi. Leiset chunga ipi gou dang inei u ham, kinepna ding dang ipi inei um? Min bank a sum tampi akhol in, changsal a chang tampi akhol in, nei le go tampi khol in, kinepna jat chom chom le thil chom chom nei jongle, eiho vang Pathen in eipeh u gou loupi chate tilou gou dang inei pouve ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Itah a isasa u le, itah a ikhoukhah diuvin Pathen in nute chu mopohna lentah apen ahi. Khumkhanan lut tau hitin. Achaina a chun, Pakai in athu nitte agelkhoh e. Psalm bung 37, chang 18 a chun, eiho hin Pakai thu nitte ho jong hi phatthei ipi achan ding ham ti jong idon pouvin. Ijipau thunoiya ium uva le phattheina ipi ichan diu ham ti jong ihe pouvin. Ichateu hi phatecha ikikhoukhah uva le ipi hung lhung ding ham, ipi phattheina ichan diu ham ti jong chu ikhol ji pouvin. Ahinla tunia isei sese Pathen thu hi anit sese chu Pakai in ama agelkhoh ding ahi ti hi achaina iseidoh nom u hen lang. Athu ngaite ho le ama thu nit ho chu Pakai in agelkhoh e, agelkhoh jeh a chu gamsunga lungmonga chensah ding ahi. Ajeh chu Pathen in atoh dungjui cheh a tohman apeh ding ahi. Rom bung 2 chang 6 a chun asei in ahi. Eiho hin tohman isan lou diuvin igel jiuvin, thilpha khat mi khat koma thilpha gabol ding jong khu tohman isan lou diuvin igel un. Ahilou ahile mi khat chun eipeh lou le lou ding ahile ipe nom pouvin. Ahilou ahile ichateu koma thilpha ibol jong chu tohman isan diu hi ajeh chu eiho chu Pathen in eipeh u leiset chunga isasa diuva, Pathen thu ihil diuva, ipuihoi diuva eipeh u ahi jeh a chu, icha jong chu Pathen cha ahi jeh a chu, Pathen gin puma le Pathen ja puma i insung ipu ahile, Pathen lunglhai intin, eiho jong chu itohman isan teitei diu ahi ti chilai mun hin kijih in ahi. Hiche jeh a chun pontho tah in pang utin, achaina verse a chun, hiche ho jouse chu ihin boltup teng ahile, atheng, numei pha, nu pha ti chu hung um tante. Hiche teng chule Pathen maiko a dinga nu pha, nu dih khat chu ikisodoh teng le, ichate jong chu maicham a chu Pathen angsunga Pathen kanu neipeh hi kakipah e ti thei chanu chapa so tau hitiuvin. Ijite ho jeng jong chu mi numei mi ji tampi um jongle kei jinun akhokhel pen e ti thei pasal nei tau hitiuvin. Hiche teng chule Pathen lenggam chu i insung uva hung um intin, Pathen loupina hung soh intin, leiset chunga nei le hao eipen tin, chihna le thepna eipeuin tin, Pathen loupina isodoh uva, Christian insung tahbeh beh iphudoh nadiuva, tunia kipat a jong ana bol sese chu Pathen in phatthei boh hen lang, abol lou aum a jongle kabol ding ahi tia gel jouse chu Pathen in akihoulimpi thei dingin, Pathen in kihoulimpi hen lang, gaso teitei ute ti chu achaina kasei hi hen lang. Gimtah le leltah a kahung u hijongle mantam kakisa in, Pathen thua kimanchah kiti hi aman atamin, Pathen koma kataona chu kapena kipat a tahbeh beh a phaikoh kiti hi tu chunga kajah masat pen e. Mu jong chu sei hih un, jah jong kajah masat pen e. Ahinla, hichea hin kihung kit intin, Pathen thu hung kisei kit inte ti chu kalunggel in jong aumpoi. Tunia amasa le achaina hi maithei ahi mihem hinkho hi. Ahinla, Pathen in tunia hilaiya athute ho seidoh thei dinga kei jong eingansea, kei jong pha eisah hi mantam kakisah behseh in Pathen kathangvah in ahi. Nangho chung jousea jong kipa thu kasei in ahi. Achainan, Pastor Ngullet Khongsai in nana het diu katahsan in, ngailut umtah Christa houbung mi jouse ngailutna chibai kahin thot uve, kahin geldoh jingjing uve ti thu chu nahin thot uve ti kasei chutoh achaina hihen lang. Mihem kahin, Mihem kampau a kasei ahi jeh a chu, Pathen in angaida kasei kha um le, Pathen in eingaidam hen lang. Pathen thu chu ahina banga isei u chu ga nei thei ding le, Pathen angsunga nang le kei dinga chan nei theina, aso theina dingin Pathen in phatthei boh hen.